Aruba nos ta akinan na e bario di Moko unda nos a sali riba e yamada di un suidadano, di un habitante ku ta biba den e bario aki. Pa motibo ku tin un dòm ku ta tumando lugá den e bario aki. Laga nos bai kombersá kuné pa asina nos por haya sa kon e ta sinti, kiko ta e motibo, kiko ta e preokupashon. E problema ta e tereno aki ta bashí pa hopi aña, anto na mei mas o menos e aña aki. Nan kuminsá tira sushi riba e tereno akinan. Na kuminsamentu òf einde di aña pasá kaba ta tin chòla ta biba pariba, dus pa nòrt, sòri, pariba di e tereno akinanan ku a kousa basta molester kaba. Último, dus den mei mas o ménos nan kuminsá tira sushi aki banda nan, mi a yama polis kaba, na yüni mi a bolbe a yama polis pasobra el a kuminsá bira grandi, el a bira hopi. Polis ta bisa nan no por hasi nada. Ma bisa nan mi ta wak binti pa trinta truck di sushi ta pasa kinan tur dia ta tira sushi kinan frishider, sushi kas. No solamente bo sa lokual nan rosa riba kaminda pasobra ya esei ta vegetario mi ta kere esei ta problema. Pero bo ta yama polis bo ta bisa nan ku nan ta bai pega e koki na kandela. El a bira bulto asina grandi ku uiteindelijk loke mi a bisa nan a pasa. Dus dos siman pasá el tabatin un kandela masha grandi, ami di biba pabou, mi tabatin miedu na mi kas ku henter e mondi ta bai, ami kas tambe ta bai. Dus den e sentido ei bo ta bisa unda nos ta para aki nan òf kiko nos por hasi ku e koki. Awor tuma nan dos dia pa paga e kandela grandi. Imagina bo e kostonan di E trabou ei, el a sigui huma pa dos siman kaba, pasobra nan no por pag'el ful. Anto ami ta biba pabou, mi ta sufri di asma, problem ku kurason, e holó ei ta mata bo kinanan. Anto mi kier un solushon, pasobra ora ki nan ta purba pag'é atrobe, basha tiki santu riba dje, pero e no ta un solushon, e ta gewoon algo temporal. Dus mi ta pidi gewoon pa algo wòrdu hasi. Manera boso a kabi skucha i wak tambe e situashon aki ta basta fastioso. Ya kaba nan a reporta na polis, nan a reporta na varios instansianan kaba ku ainda no a bin ku un solushon riba e situashon aki. Manera boso a wak riba e pantaya e situashon ta inaceptabel. E meneer a kabi bisa ku e ta sufri di asma, anto e huma no ta bon pa su salud. Ami mes a pasa dilanti su kas, anto for di einan mi por a haya e holor di e huma. Nos ta pidi por fabor na instansianan konserní, ban trese un solushon konkreto, no un solushon ku ta dura ban bisa pa un òf dos dia, pero un solushon ku ta dura pa e siudadanonan ku ta biba den e bario aki. Mi nomber ta Isaac Amisial di 24 ora dot com y sigur sigur anos ta e prome den noticia.